Oi, pessoal! Antes de assistir o Super 11, não se esqueçam de acender as luzes e não fiquem muito perto da televisão.
rápido eres! Veo que el entrenamiento te ha servido de mucho. Oh, gracias. Oh, perdona.
เ
¡Ya te tengo! ¡No sois los únicos que os movéis rápido! ¡Tuya, Jude! ¿Acaso pensáis que podéis igualar nuestra velocidad? ¡Que os lo habéis creído! ¿Qué pasa? ¿No te lo esperabas? ¡No! ¡No puede ser! ¡Sí! ¡Vamos! ¡A contraatacar!
¡Lo hemos logrado!